presecto produzione sta lagà sta lagata lagà ragazzi perché c'è il coso viola e non lo so dove f10 alex fammi luce fammi luce non vedo dove f10 ok adesso sta registrando ragazzi perfetto si comincia scusate per la grafica ma almeno così riesco a registrare corriamo qua e di là qua e di là nel mezzo boscherell che è il cappuccetto rosso che va con i funghi ecco ho già trovato il cesso ma a me non interessa il cesso ragazzi veramente c'è la tipa che fa versi strani sentite nel sottofondo il mare più blu c'era brio blu tra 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 mi sto cagando dos allora ma se qua ci sono i bagni dall'altra parte si deve essere un'altra cosa che non mi ricordo cosa oddio ecco qua mi sono già perso ragazzi perdona no no qua ci deve essere il primo biglietto perfetto perfetto ragazzi spero che mio computer tenga questa roba saluto rock of cofrasta ecco un biglietto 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 concentrato scusatemi ragazzi ci entra oh merda scusate ma mi lagga del brutto qua mi tocca tornare indietro niente da fare mi sto cagando addosso mi sto cagando addosso cazzo fai non hai sto lag oh merda siamo ok è ufficiale mi sono perso oh merda ragazzi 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 oh sono uscito da accesso perchè non ho trovato l'altro biglietto sì ok basta godere tipa basta godere basta tarataratata tu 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 spegni gli accendi spegni gli accendi spegni gli accendi oh qua ragazzi in teoria devo trovare altri biglietti boh scusate ma non vedo un'ostia non vedo un'ostia non vedo niente non vedo niente oh merda oh cazzo oh cazzo un secondo biglietto tu da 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 slandino slandino pisellino slandino slandino non fare il figo non fare il figo du da du da du da qua si è zoomato tutto ok io sto girando intorno a sto coso che non so neanche io perchè sto facendo così corriamo un pochino laggiù ci deve essere qualcosa non dirmi che è lui no dai slandino slandino fai il bravo bambino oh merda slandino fai il bravo no dai oh no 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 insessi no insessi no non mi scappa la cacca mamma no dai no no perché insessi in teoria se io faccio così ragazzi no mamma non mi scappa la cacca ok qua ci sono ancora eccessi come vedete slandino piso lino slandino du da du da du da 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 di da oh oh no no slandino no perchè slandino no slandino no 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 non ci siamo non ci siamo ragazzi non ci siamo porco dio no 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 slandino slandino oh oh slandino oh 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 no slandino oh my god oh my god oh my god no dai slandino no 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 dai stavi lontano oh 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 porco dio porco dio oh oh slandino dove sei tu slandino fammi correre nei boschi no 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 ho trovato un funghetto allucinogeno guardate che bellissimo oh slandino slandino no slandino non uscire adesso slandino no dai no slandino ti prego non uscire adesso non uscire adesso slandino oh merda da la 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 qua c'è berlusconi non so che cazzo c'entra corri puttana corri puttana vai da tu berlusconi no no cos'è quella cosa laggiù oh cazzo no le rocce le rocce le rocce ci sono altri biglietti qua ragazzi oh cazzo eccolo no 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 un altro biglietto oh cazzo scusate ragazzi no dai slandino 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 slandi no oh cazzo no no qua no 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 non va bene ragazzi no no va bene no va bene oh oh no oh no oh no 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 oh my god oh my god Oh my god Slandino Si Slandino Oddio Eccomi tornato in eccessi Mamma mi scappa la cacca Fai de li f*****